Si pudiera pedir un deseo, pediría que todo el mundo viera este video. Vean esto que tengo en las manos. Esta es el ala de un loro de alas amarillas. Si se fijan, está cortado perfectamente bien y los traficantes lo hacen para venderlos, para controlarlos, y con ese corte garantizan que no se les vaya. Desafortunadamente, este cadáver forma parte de los 383 loros que fueron incautados a unos traficantes en Chiapas hace solo unos días. La historia de los traficantes es terrible y te la voy a contar porque voy a necesitar de tu ayuda. Pero antes quiero contarte un poco de lo que está haciendo Elsie, que es una héroe mexicana, que se está rompiendo la madre con su asociación Tibu para sacar adelante el barco. Y ella, con sus recursos, con muy poca lana, está tratando de salvar la mayor cantidad de loros que se decomisaron. Elsie, ¿cuántos loros se han muerto de los 383? Tenemos desafortunadamente más de 200 ejemplares muertos precisamente por las malas condiciones en las que estos animales son traficados. Lo que hacen estos tipos es que colocan redes de niebla, son redes que no se alcanzan a ver, y durante la noche los asustan con linternas en los árboles en donde duermen estos animales y todos van a dar a la red. Agarran adultos, jóvenes, agarran a todas las familias. Los loros son gregarios, viven en grupos, descomponen a una sociedad de loros y destruyen el medio ambiente por unos cuantos pesos. Además, pensar de un tráfico de 400 loros, ¿no se les hace lamentable? Antes de continuar con el video, para que les pueda mostrar los loros, lo que está pasando con ellos y las condiciones en las que están, quiero pedirle al gobernador Rutilio Escandón que por favor nos ayude, que se sume y que sea parte de este gran movimiento que está haciendo esta chapaneca, que se está rompiendo la madre, que está haciendo todo lo posible con sus recursos porque nadie le ayuda. Porque las autoridades incautan a los animales y se las entregan a ver quién los puede salvar, porque evidentemente no hay recursos suficientes. Y lo que pasó con los traficantes en unos momentos se los voy a decir. Antes quiero que vean esto, quiero que le vean en la cara a estos loros, quiero que vean el sufrimiento y la mirada. Después de que fueron animales que estaban volando en el dosel de la selva, hoy están destinados a estar en una jaula y con la probabilidad de nunca más volver a ser libres. Vean esto, vean estos animales, vean en las condiciones en las que están asustados. Vean estos. Vean acá arriba, por favor. Se arrancan las plumas, están en un estrés constante. Las 3 especies que se capturaron están protegidas. Y vean este cuarto. Este cuarto es increíble, pero antes de pasar, ellos son héroes. Todos ellos son voluntarios que no cobran un centavo y que vienen desde muy temprano para poder ayudarle a Elsie a sacar adelante a los animales. Y se van a encontrar con algo muy triste. Un tamandúa, que también fue rescatado del comercio ilegal. Vean bien a este animal. Está protegido por las leyes mexicanas, está protegido por las leyes internacionales, pero desafortunadamente no está protegido por las decisiones que toman los jueces, que por 2,500 pesos se les hace fácil liberar a los traficantes, porque eso fue lo que pasó con los traficantes de loros. Pagaron 2,500 pesos y hoy están en libertad. Unos tipos que agarraron 400 loros y que no tienen justificación. Es dinero mal habido, es dinero que no merece estar en las manos de nadie. Es dinero que se está hurtando de la vida, que se está aprovechando. Vean lo que hacen aquí en la asociación. Este animalito también viene del tráfico ilegal. También viene del tráfico ilegal. Y también sufre las consecuencias y está aquí en una rehabilitación, tratando de ver si un día es posible ser libre, porque también le cortaron las alas. Y este cuarto es lamentable. Este cuarto es una tragedia. Esa es la realidad, así lo vamos a bautizar. Insisto, ayúdenme compartiendo el video. Rutilio Escandón, gobernador de Chiapas, ayúdanos. Ayúdanos a poder preservar la vida, a que él sí tenga apoyo, a buscarle un terreno para que pueda hacer su trabajo de mejor manera, porque hay pocos héroes como ella, porque muy pocas personas le dan la voz a los animales. Y sí estoy muy molesto, y por eso y con todo que tengo la clavícula rota, ayer volé por la noche a Tuxtla Gutiérrez y no me lo pensé un segundo. Porque estos héroes son los que tenemos que sacar adelante en México. Estos son los verdaderos influencers. Estos son los verdaderos ejemplos. Estas son las personas que deberían de tener millones de seguidores. Las que se rompen la madre todos los días por tener un mejor país. Y ojalá que todo el mundo vea el video. Miren lo que está pasando aquí. Este animal hoy vive en una caja de plástico porque su temperatura tiene que ser perfecta, impecable, porque si le da hipotermia se muere. Y tristemente, gran parte de los 200 que se murieron de frío, o por humedad, o porque venían lastimados. Hay algunos que perdieron la vista, hay unos que no van a poder volver a volar, hay otros que la están pasando muy mal, como este, que tienen que pasar el alimento con sonda, le dejan el alimento, si se fijan está lleno. Y vean esto, por favor véanlos, son animales que la están pasando muy mal y que ahora están destinados a vivir. Y como sé que en estos videos de internet les impactan las cosas cuando verdaderamente las ven, se las estoy enseñando en carne propia. Cada una de estas cajas tiene un pequeño loro que está pagando las consecuencias. Vean estos, por favor.
chiquitos. Ellos estaban volando en la selva. ¿Qué culpa tienen estos animales? ¿Qué están pagando? ¿Qué están haciendo? ¿Por qué tienen que estar viviendo esto? Por la inconsciencia del humano, por el poder, por el querer, por el dinero. Es injusto. Necesito que me ayuden a viralizar esto, a compartirlo, a que todo el mundo se entere que en México a los traficantes los dejamos libres. Traficantes que tomaron más de 400 loros de la vida silvestre y que estoy seguro que no es la primera vez que lo hacen. Y no les tengo miedo, porque seguramente este video va a llegar a sus oídos y vamos a hacer todo lo posible con la asociación y con muchos mexicanos que aman la naturaleza y con el mismo gobernador de Chiapas, porque me comprometo a llevarle el caso a su oficina, al escritorio, para que hagamos algo, para que realmente las penas sean más severas, para que comencemos a ser diferentes seres humanos, porque lo único que nos queda es el medio ambiente. Y si no lo tenemos sano, estamos jodidos. El resultado es lo que estamos viviendo en estos momentos con este encierro. Van a venir cosas peores. No podemos ser egoístas con otras manifestaciones de vida. No hay jaula, no hay caja que no tenga un animal. Vean esto. Es triste, ¿no? Es muy confrontador. También les quiero pedir apoyo. Voy a poner en la descripción todos los datos y de la cuenta de la asociación TIBU, que es la asociación de Elsie. Les juro que saca esto sin lana. Le cuesta mucho trabajo. Le donan pocas cosas. Elsie ha estado luchando mucho por sacar adelante a los animales. Lean la descripción. Su asociación puede dar recibos para que puedan deducir impuestos, para que las empresas que tienen muchos impuestos puedan donarlo y sea 100% deducible de impuestos. Y si no tienes una compañía, móchate con 100, con 50 pesos, con 30, con 2,000, con 5,000. Yo me voy a mochar con una lana, voy a empujar a otros amigos para que se mochen con un billete y le ayudemos a Elsie y al gobernador pedirle que le dé un terreno, que le dé un lugar para que Elsie pueda hacer su trabajo y pueda sacar estos animales que literalmente se los vinieron a aventar. Porque eso es lo que hacen las autoridades, decomisan y como no los pueden mantener, busco a ver quién los puede cuidar. Y sé que es un video largo, pero es importante y les quería contar todos los detalles de lo que acaba de pasar con uno de los decomisos más grandes en la historia de nuestro país. Más de 400 loros estaban traficando, solamente se pudieron rescatar 383, se capturaron a los traficantes, un juez los deja libre por 2,500 pesos. Y hoy no nos vamos a quedar callados, ni hoy ni nunca. Tenemos que parar esta masacre a la fauna silvestre, tenemos que detenernos. Lean la descripción, apoyemos a Elsie y como lo dije al principio,